Madam Ndetei. Yes, my name. Ũkĩtinda? Nesa vyũ. Ndikuona vaa wende ona kwĩvangavanga. Vaa nĩ playlist. Aha. Nĩnekũlya nĩ nayo ũmũnthĩ. Yes. Nenda ũsũngĩe kwa niaba ya aka ala me kũya nza mĩsyĩnĩ. Nĩkĩ aka methĩaa manengete atavany'a ndaĩa, kana ũkethĩa nĩ mena wĩkwatyo mwingĩ kuma ndetonĩ sya atavany'a kũliko asee moo kana aũme moo? Kĩtumi kĩthĩaa kĩ kyaũ kyo? Okay, nyie kĩla ndonya kwasya atavany'a methaa metũnenga mambaa kwĩtha na heshima sana na mai make the environment conducive kwa mũndũ mũka. Kĩndũ kĩmwe, mũndũ mũka e vata na vandũ ve mũuo na vandũ wĩthukĩĩw'e. Vai mũndũ mũka nthĩ ĩno ũte vata na kwĩthukĩĩw'a. So kĩndũ kĩmwe, mapasta nĩmesĩ, nĩmambaa kwĩthukĩĩsya mũndũ, na makwĩthukĩĩsya maikũnenga ĩvinda wĩyĩelesye thĩna syaku. Na wĩsĩ ĩthĩa ve trust, nake mũndũ mũka na trust me ndũũ. Mũndũ mũka e vata na mũndũ ũkũamini. Ĩĩ. Kwoou, ona mũndũ mũka ũmũnthĩ wĩtwawa wambaa kũamini mũsee waku nĩ kana wĩtĩkĩle. Kĩu nĩkyo kĩthĩaa kĩ first step. Kwoou kĩndũ kya mbee nĩtũaminĩte mapasta nĩ kwĩthĩwa nĩmatũnengaa environment conducive. Kwoou nĩkwatya tũmaaminĩa nĩ kwĩthĩa nĩmatũnengaa mwanya mũseo na nĩmekĩaa environment conducive kwitũ, twĩthĩe na mũuo.